chomtha. Dei, expire a date ason kedamtang he. Ason kedamtang a medicine na injection nangpirlo. Arloso aphan nangpilo, pinso aphan nangpilo. Jumime junono, pinang an chethan lo lahai. A vaccine kipi. Ahok lake, kipi chilo. Non paralyze ke lo. Hala oso kipi lo, hu chipi tum lo, oso paralyze kipi lo chethan ko. Di, lake BJP atum si klemchot. BJP atum aphan kapinhak komatlo, pulote ada la sar kitab do la. Sar kitab do. Nangli pinang aphan nangli o di sar laso la. BJP, RSS apa agenda lo. Inglong aso atum aphan. Ason kedamtang a BJP pum si. Oso pave nangpo lapen athai baju nangpo, pathi nangpo. RSS atum kevang do. Jasemet inglong oso aphan. Dak ke Karbi Honghari, Karbi Christian, Karbi arong kimi adhorm, Karbi atum aphan, Karbi Hindu aphan, inglong oso, inglong oso. Laso aphan si tame dak ke. Lapen, lapen. Kato boleh deh, sabi deh. Lapen, lalo. Lapen isi tuan. Karbi Anglong song throk atum aphan BJP atum ha Delhi ponlo dei. Delhi ponsi accord pachetoklo, monsam apharman aphan. Accord pachetok. Labangso accord pachetok ke lake song throk atum aning kehangvek kali lake. Dei. Alangtum amethang hari Bongali Nepali hangkan nang achokri akhei atum hadak si pekpek nang. Ahok pek kali lake. Seta na BJP non council kachari, Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang dak Richard Tokbi atum aning kehang abang ke, ajat non dak akhei aphan si pekpek ini. Lah, dei. Duarbagori MAC jongsi aning hanghe bang akhei aphan si pekpek nang dei. Puni atum sitame lake, ni ke te. Kalau ni atum lake. Rat atum along pen nelitum kenangji kopilo? Rat atum along pen nelitum kenangji kopilo? Lapen nanglitum nelitum along pen kopilo kelong ke? Labang aphan peklang. Aphrang India Hemprek kehang ahut, India Hemprek kehang ahut, Subhash Chandra Bose bang pulo, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Nanglitum neliphan, nangli vi, nangli vi, nangli thik nangsi pinon, nanglitum aphan neli nangpajokpo pusi. Di, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Lasonsi puke di, halaso nangkachesong lapu-an lo, akesung, ivi ithik nangsi chesong nangkok. Lasi rat aphan kehang ke nangtum vi thik pen nangchesong dunnon, nanglitum aphan ne areng kelok, British atum pen nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose pulo. Pini arni, APHLC asong nelitum aphan avi athik ke nangkehang kali. Vi thik si pidun nang nangkehang kali. Akhi adat sok sang, abui abui apidunnon, tangka mahan apidunnon pule nangkehang kali. Ason tabek thang nang ne, akenang ke sombet. La nangdero dem la choklo. Lasi neli kemang ke Karbi arat atum, Inglong arat atum la nangdero dem pule mana un-e ma. Jo konat ne bang avi athik kehang, konsi bang der lo hini chepajok. Nelitum ke avi athik hanghe. La nangdero dem la chok. Mo election arni, pini APHLC asong aphan thangnat atum thekthedetlo, neli ke der lo ke apharman ke la neli vote ke takan ke ne berom thekpo APHLC asong aphan. La na chok. La na ke berom theklo putangte, Karbi Anglong arat aphan ke nelitum pajok begi. Nong lapen NCL ta amei pulo aphan si non rat athengno pachini aphan si chiningrilo. Kardom ke ho. Nangli helo, J I Kathar, ilitum amei pulo Central Committee. Hello, hello. Lapen adun thudu thulang, ilitum Central Committee along Vice President Sir Rajesh Tisso, nangliphan tame rat athengno pachini aphan chiningrilo. Kardom dei. Lapen dothulang. Lapen dothulang. Sarupathar constituency pen nangchetongdun. Lapen dothulang, Dhansiri constituency pen nangchetongdun. Akehai Sar MS Tokbi, nangliphan tame rat helo pachini aphansi chiningrilo.